Haya basi, wanchi. Leta sema, leta sema, leta sema, wanchi wewe. Alo. Kidere FM. Tata Joda, ujebale program. Ego, ne kuliriza. Ogu ni Seburuba Mugamba. Seburuba Mugamba. Owa hapu uyo yarabamu. Owa hapu uyo simati. Arabagwire draw wanji. Eh? Alo? Wanji. Alo? Kidere FM. Eh? Wanji. Fama. Hello, Wanji. Tata Joda wekwere. Wale kuliriza. Nyatwe mamangi Robert program. Ego, tulina mwanji ngambira nakikubye. Wakayanja akitei. Wakayanja tegeka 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 butegeka tegeka butegeka tegeka butegeka tegeka butegeka tegeka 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 te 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 tege te tege te tege te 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 tege te tege te tege te te te. Kyokka Tata Joda tokwenda na kusabirwa. Mazima. Tegeka bwatyo bwabaliddewo, teka bwatyo bwabaliddewo. Natwala omuzina bwaitu butala bisingire kuba munyuma kiro ka kiro kano kumanyisa the top 5 at 5. Abatwalekala kazina k'okubanza bakeesa muziki avapi. Owalina kabina kuko kakampani natalina magumba kale kakampani ndekanze namazina nze mpambane ebizibu byenne mbikakkanye ebintu byokucakalako bya kampani neyayise mututulefuna kampani ekyoyagala mukati mutusasire abatwogerako ebibi ebibaddi. Ubuzina butano buzina bwokya programu y'izuba number 5. Tulya nyama y'abatalya nyama, omuziki nyama y'abatalya nyama, genda obuuze nesenga kula nyama, omuziki nyama y'abatalya nyama, tunywa njaga y'abatanywa njaga, omuziki njaga y'abatanywa njaga, genda obuuze ne rasita busaabala, omuziki njaga y'abatanywa njaga, enjaga enjaga y'abatanywa njaga, omuziki njaga y'abatanywa njaga, ennyama ennyama y'abatalya nyama, muziki ennyama y'abatalya nyama, bibi bw'ozina bw'ozina kagula omutima gulira tinogugula wandiisa bityo bakasambula gwantuuza wano obutatambula kati nasondasonde. 5 at 5, ubuzina butano buzina bwokya programu y'izuba When I look at you, number 4. You're such a memory to remember, baby mama. Programu haizoba number 4. Kusange muri omuliro sitamaneta kwalokumetametana somakuleta njagala tusenguke tusengule mafiri tusenguke anytime and anything. Maria, Maria, I got the love for you, Maria, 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 Number 4. Maria, Maria, nakuimbira wakapera, Maria, Maria, I love you. When I look at you, my love, you're such a memory to remember, baby mama. 5 at 5, ubuzina butano buzina bwokya mu programu y'izuba number 3. Come with this time money, yeah. Number 3. Nyoro fever. Otalimala kayo takalira kijuma awo kuba ekijuma kituletera kumanya bunusi bwingi bukesereka mu bijuma ebika byebijuma halumu emizabibu kuli bunyoro ebijuma bikeera ata mukulya ekijuma likawa impeera bakalirora basoka kulipangira likaba linakayina nako bakakarora bwe bakarozere omwaka honera nibakyali awo zaleeta enjwera yatandika kubatabira mukurora kayina kali hayipeera kulya ipeera temulihwerekera bakatandika kunena kapeera mpora mpora nako nikabanulira bakanulirwa obunuzi bwa kapeera bayikuta muno mali bakahetera mwiguto mwingi gukabebesa kujwara bwali bwakiro betu bukabakyera Ruhanga kabeta maliko bakaswara bu tukukutina kuturora twesangire tuli butajwara tukirireho baitu tukikunura aho nahata mwakamunyegera gwogu iva nuwabandi. Bakirozere nanyowe yakinyetera, nyizire kukirora ekijuma kikera. Nanyowe ntayina kyakukora, kyansikirize kijuma nyakigwera. Ngulira we tufubutuka onywa n'omuzabibu. Neibeera omuzabibu neibeera. Ubuzina butano bwise kukagira kino mu programu y'isoko. Onywa n'omuzabibu. Number 3. Omuzabibu neibeera, omuzabibu neibeera. Chap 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 chap. Okay. Muzabibu naki? Muzabibu naipeera. Mwana munyoro niko gamba nenga akagarukira mukuru nkimuraisire munamba yakasosobanisa mukaba baketwa Muzabibu naipeera. It's a remix run by Simeon Yeni, Simon Yeni. And it is called Omuzabibu. Sekunywera ku kyayi ne maama watonda okutubisa wake waffe. Omuzabibu neibeera. Wake waffe. Omuzabibu neibeera. Chap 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 chap. Ja ja ja, jump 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 jump. Omuzabibu neipeera, maama nigwakutunda n'omukatale nigutubeisaho kanjukiza era bule tukyali baana bato, nikwo gamba abazeere betu nibagendaga nibatunda kyali, nibatunda amandazi, nibatunda chapati, nibatunda emberenge, ati nikwo gamba batulekaga twine isuma lingi muka, ati twasigarako muka netusabiriza etugamba bwojo tibidiba tukakyora tukabirya. Noleka noora obugwagwa n'obudomadoma butwijwi. Che. Kyokka tata Joda tokwenda na kusabirwa. Mazima. Leeta esimu oteebereza kazina kakojja kuba mu namba y'okubanza. Wangi wewe. Halo, Kyerere FM. Tata Jodo webale kuweereza. Alikuliriza. Wano tumusiima Mustafa Nyamuje. Akazina kekusuubira enkudi kuruga mu Alirika. Okay, tikasobora ko wangi. Paulo bya Ruhanga Machinery Nkenda. Akazina kankuniira Teeba. Teba. Okay, ready. Hello, Tata Jodi. Wangi. Omukosi Kazoba team no sleep. Ego. Tebali kuweereza. Balikuliriza ntebereza kazina ki? Teeba teeba ako. Teba teba fama. Aho nahadamu akamunyegera iva nuwabandize kukirora. Wuliriza. Kunura aho nahadamu akamunyegera. Wangi. Kurora twesangire tuli butajwara kirireho baitu kikunura aho nahadamu akamunyegera. Wangi. Kikunura kirireho baitu kikunura. Wangi. Butajwara tukirireho baitu twesangire tuli butajwara, twesangire tuli butajwara tukirireho baitu kikunura aho nahadamu akamunyegera gogo iva nuwabandize kukirora bakirozere na nyowe yakinyetera makikera najakukora. Tata Jodo Wangi wewe. webale kutuheereza. Bojo Ruhanga nyambe mpangale emyaka bifukunya. Mazima. Ono Medadi Kibugu. Ego Medadi kazinaki. Nakulyako. Okozankayo nakulyako. Asembayo. Sorry. Leka tugende mu namba ya kabiri wangi. Halo, Wanjayi. Katoke. Nakulyako. Aka kazina kari mu namba ya kabiri hatsabuka baketsa nyasi by Gilele. Ako. Bankyabwaba bankola ebikyamuba bamenya omutima ba banjiba banfumita omutima ba baguyizaiza ba nagugabanamu ebitundu babanda abatabani ba Farawo bankola byonna ba kubanga bagala 100% nga kaguddeyo era bwe njogerako tiri ekikubo 100 ku kinnakyo atalina nyashi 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 yo. Bankola bijamu bam namba ya kabiri banza mukama kuri ngamba za Kerere FM. Zina baitu utana msigire kumwe minyuma kiruke kiruke no. Muze kandi seizoba. Ogara ucha kuri kimnonga baketsa Nyasdan by Gloria. Wanaita katika dakika 2 wakati kama saa 12. Batena mu namba ya kabiri. Mu namba ya kasa tabiri mu kazi na bakeza. Baini bakeza umuzabibu. Then mu namba ya kabiri mu kazi na bakeza. Baini bakeza batani bakeza bata mu namba ya kabiri mu kazi na bakeza malaika. Namba ya kabiri mu kazi na bakeza music. Ava peace. Nyinonga boza kirira fama. Akali mu namba yo kubanza busaka tebere. Nenga akazina kale kali mu namba yo kubanza bakeza nonda. Walikuwa walie amvoice mu namba moja wewe. Abaana balala balonde eyalitabiriza omutima njagala tafa ku byanfuna taliko atembe ate talisanga bukambwe yasimiza ngendati alibafunye nze bade tutunewo guma nemubulwadde. Number one. Alinetwalira alibafunye paketi ejuddu yalintwala esimu yalintwala alinetwalira alibafunye paketi esimu yalintwala. 5 at 5. Obuzina butano bukizire kwokya kino mu programu Izooba. Number one. Switi ndi muwo omukwano ndi muwo orukundo niba bunyogovu bwali bukuwa mbere bugumu awukiza nkaresi umutima gwe puta trace walifuna zamaze ndi mukumo kukira maje alinetwalira alibafunye paketi ejuddu yalintwala esimu yalintwala alinetwalira alibafunye paketi esimu yalintwala. Esaaha ziikira 12 za kairizi ohulirize KDR 1.3 fama akaire kanu nikakuleterwa MTN Voice Bundles ezikutera network zona habei dondolo miga *100*2 hash rundo yekonyeze my MTN app okome mu daily bundle habwokuba butukuba zaitwena titukwemerezebwa. MTN Uganda Limited nerolerwa Uganda Communications Commission. Israel's opposition leader has called on the Prime Minister Benjamin Netanyahu to agree to an immediate Gaza ceasefire deal before all the hostages die. Yair Lapid accused Mr Netanyahu of attempting to sabotage negotiations. Earlier, the Israeli military recovered the bodies of another 6 captives from Khan Yunis. Rua Davis is in Jerusalem. According to the Israeli government, 109 hostages now remain in Gaza. 36 are thought to be no longer alive. 73 are considered to be alive. So there's a lot of pressure on the Israeli government to get those remaining hostages out. And at today's developments, that the bodies of 6 hostages, elderly men, all from 2 kibbutzes near Gaza, have been recovered, of course, is another reminder here in Israel of that importance of getting the remaining hostages out. The Russian authorities say they're having to use civilian boats to evacuate residents from parts of the Kursk region after the Ukrainian army destroyed the main 3 bridges over the River Seine. Ukraine's President Volodymyr Zelensky says his forces now control more than 3,000 square kilometres of Russian territory, including 92 settlements. Nikki Cardwell reports. The Russian army has been trying to construct temporary crossing points of the River Seine to replace the road bridges that have been destroyed. But before they can complete them, the structures are being targeted by Ukrainian drones. It's left local residents and large numbers of Russian troops cut off from the rest of the country. The authorities have been trying to evacuate people, but with the road crossings destroyed, local police officers are having to use civilian boats to get them over the river. The head of Kenya's police force says 8 officers have been arrested for helping a man accused of multiple murders to escape. Collins Jumaisi Kalusa and a dozen other detainees are said to have cut through a fence at a police station in Nairobi before scaling a perimeter wall. Ian Wafula with the details from Nairobi. That it was during a routine check by the police officers this morning as they were moving around cells serving breakfast that they got to this one cell that Collins and 12 other people were supposed to be in, because now they had escaped, that they realized that actually at the basking area there was a hole that had been made through the mesh, and it is this hole that Collins and 12 others managed to escape. So currently police have actually launched a manhunt for Collins and the 12. And interestingly is that Gigiri police station, one of the main police stations here in Nairobi, has actually now been turned into a crime scene. A federal court in Germany has confirmed the conviction of a former concentration camp typist for aiding and abetting mass murder. Lawyers for the woman, who's now 99, had argued that it could not be proven that she'd known what was going on at the site during the Second World War. World News from the BBC. The former US presidents Barack Obama and Bill Clinton will be among the speakers expected to address the Democratic National Convention in Chicago later today. The former First Lady Michelle Obama and the current Second Gentleman Doug Emhoff are also expected to take the podium. The four-day convention is taking place to formally endorse Vice President Kamala Harris as the party's presidential candidate for November's election. Britain's King Charles is visiting the town of Southport, where three girls were stabbed to death at a dance class last month, an attack which led to riots across the country. The King held a private meeting with children who survived the assault and their families. Charlotte Gallagher is at the event. He met some of the volunteers as well, people that helped clean up the town after that disorder. Now, he really wanted to come here, we think. In the aftermath of that attack, he issued a statement from himself and his wife saying that he was shocked by the horrific incident here. But what he didn't want to do was come in the immediate aftermath and cause more pressure for the emergency services. Ghana's president has formally launched the start of the construction of a multi-billion-dollar petroleum hub in the west of the country. Nana Akufo-Addo says the oil refinery will eventually provide Ghanaians with reliable, affordable and environmentally sustainable energy. Ghana became an oil producer in 2010 but still imports most of its fuel. A stockpile of munitions left by American forces during the Second World War has been found inadvertently in the Solomon Islands. Police say more than 200 projectiles were unearthed by workers digging a hole for sewage near a school. An official said the rust-covered weapons had been taken to a safe location where they would be destroyed. The United States and Japan fought intensely for control over the Solomon Islands during the Second World War, leaving the Pacific archipelago littered with piles of unexploded ordnance. BBC News. Hello, I'm Audrey Brown, and coming up today in this edition of Focus on Africa, a sexual assault recorded and shared on social media shakes up Tanzania. It's an incident that has changed the way society views women, and whatever people have been doing in the past with respect to changing the fabric of the society and educating people on women's rights and particularly sexual rights, they've done a good job because the society has changed. We explore the reasons behind attempts to remove the governor of the Central Bank of Libya. Well, it's very simple. It's money. The governor has been noting a significant rise in state expenditure over recent years. A lot of this appears to be happening off the books. So the refusal to mobilize more funds has led to the government of national unity to seek to replace him with someone who would sign off on the checks. And we spill the tea on why the Kenyan government reversed the decision to remove controls on the price of the beverage. It's Tuesday, the 20th of August. First, we go to Dar es Salaam, where a story has appeared that has shaken the nation to its core. A police commander in the capital, Dodoma, was removed from her post after she linked a sexual assault victim to sex work. The case came to public notice earlier this month when a video depicting the assault of a young woman by 5 men went viral. The video prompted an outcry in Tanzania. The police appeared to ignore the video at first, but then the police commander in Dodoma was quoted in a Tanzanian newspaper to have said the woman in question appeared to be engaged in sex work. That comment enraged people, with many saying it minimized the ordeal of the woman in the video. Tanzania's National Police Force then apologized and said the commander had been relieved of her command. Not quite disciplinary action, But action of some sort, we thought. So we called up Fatma Karume, a Tanzanian lawyer and activist who's been following developments. What was her reaction first? Turn up, volume on 10. On the drive, on the ride, on the flight, we take charge of the airwaves, playing you all of your favorite hits on the radio. Keep your station locked on 100.3 FM KDR. Bwenfunye ekitiibwa kya Dokita Kandakanjula obwongo, ntumidde ne basawo bannanga bagwa mu biti ebingi. Okufuna ekitiibwa kya Dokita mu kusoma oba olwanye n'amateeka ne gabukkiriza ng'obudde butataawa, nafuna n'akafo we bansange mengo wenkubye ekitebe. Abalwadde mbasaba mwewalirize, musembere wendi, bino biyamba mmwe. Tugezeeko okufuba ku ndwadde ezibatemula, asiika obulamu. Nze nkumiddewo ekyoto, nja kubatendeka temwenyuma nga mbalaga obulamu we bukwatibwa obbagasa. Osanga kyandiyamba n'abasawo ng'omulwadde azze ayina kyamanyi okukeberwa. Okay, omulizi omurungi owa 100.3 KDR Vama angero kakimanyire buli kyakabiri saawa zika 12 tuba ntujja niteekaniza kurugomba omu kitongole nikyo mu kihanda ky'obumeezi. Kandi kiro kya kiro kino mbungisize Dr. Andrew Kasangaki, kandi nakora na MS Health Center 3 amu na Kibaale Health Center 4. Ndi nawe hanu kugenda kimu paka esaaha emu yenyini yakereza kakiro kino mbere turantubaliza abintu bikwakwana bikwatagene n'obwomeezi. Kyenda kubona okura sembera hina akaredio kawe, wetegereze kiki kyakuleteire kiro kya kiro kino, kandi ojja kiguburamu ota oburemeezi obe n'obusanga nka osobora bumaraho ota, nikwo osobole kuba nawe norubasa kurungi obwomeezi bwawe. Ninyo omusana Christopher Tata Joda kurora amaraka ga dakitali gakwikaho kurungi muno. Kansabe dakitali akuramukiye ore ntugenda omaiso ninteekaniza. Dakitali, wabali kwija. Wali kusangwa, Tata Joda. Ego bange. Abawuliza baitu mbatangire omu poroguramu ya kyaleero, kandi mbaramukizeho. Mwebale muno abali hakusiga, mwebale kusiga. Eno season eno enjura eroho etandike kugwa, gonze negwa neyanika, baitu nayo obundi eyeze banungi, tekabaire mbi. Haba ebyobwomeezi, obukoso nutrition nakyo kikuru muno. Akadodo katandike kumera, tutandike kulya kurungi. Ebyokulya reka kwihura ekyokulya kyona kyomeraine kitaroho ka green ukaniiba nkora nungi. Abandi abakozesa ebisaaru ahi n'amaizi ebibira, enswiga zitandike kumera, because bwarano otekanize ekyamisana rundi ekihuro kyona nakyo kiboho. Ha poroguramu ya kyaleero tinyenze kutwara bintu bingi muno, nyenze tubaze muno ha bintu bikwatagaine na obwomeezi omu byaro, rundi twakwesere community surgery oba n'embazi yaitu omu byaro ekirakozesaaho. Baitu kimu ninkira kwenda kubazaaho ebintu bikwatagaine na surgeries omu byaro. Nja kutandika n'ekigambo kikwatagaine n'ekyabantu bakiragamba ebiino. Ebiino biriyo bati biroho? Abantu nikyo ekikaguzo bankaguza. Baitu emirundi esinga nkira kubasoborra obu nkaba ninsoma omu bwire bwa omusaho, amaino obugangamera, abaana abamu bamera amaino agandi ebisongezo habyakuba nibimera, ezitweta canines. Ezo hariho obu ziijamu orwizi, akaijaho amaizi akatandika kwiragura, obundi akaijamu n'orusaayisayi. Tikirigamba kya buli omu, it is a variable, rundi tebali boona baba batyo. Bwekikuba nkizimba kityo, hati kiiziremu ekitweta cysts rundi orwiziizi orwo, hati abandi barweta ki? Nti omwana yakwatwa ki? Ebiino. Kandi bo kikira kwija bitandike kwija amaino gaba ngamera, abaana abo bakira kutandika kuturuka, bahemberamu omuliro. Kandi bo amaino ago gasiiha, ate atandika gatakura nagasiiha, nigamutakura nasiiha nasiiha natakurayo, mbisiiha natakura. Hati ekyo nikimuleetereza kutahya obuhuka bwingi omu itaka, aijuka aba nayajura, obundi nakora emirimo ye nk'omwana, hati amali atandike kuturuka, batandika kugamba ebiino bikora ki? Bikuturukye. Baitu eyo sayansi omu community, hati amaino ago gaba ngamera, tukira kuba advised abandi nyowe nkunjuka nkandi bwantu bagayokya amatojo, eijweri osiigeyo potash, at least that one is healthier. Atali gamba akora ki? Kukwataho amaino ago okora ki, but amaino gahika gataisura gonka, gahika gatereera. Singa kiba kizimbire, kiragwire muno, sometimes in fact tukira kubaha omubazi nka amoxicillin habwokuba ecyst esobola kuba erwariire ekamuleetereza omwana kuba kubi. Bukaba kalimu amaizi tukadubura, in fact amaizi ago garugamu. Abandi bakugamba kiba nikijja kuwabika, abandi batandika kwenda kukoleraho sente omu community, abakwenda kwiha ebibakweta ebindi. Hati atandika kusarasara omwana, obundi amurwariza. Niho nja kuba ninyigamba medicine and the law. Otoina bugabe wadde nakukwata girita osale ha muntu, obu ndakunyegirira poliisi ejja kusiba okora omulimu ogutali gwawe. Habwokuba omuntu aina kubanza kuba trained, iwe omanya ebinywa biraba nkaha, nerves zikuraba nkaha, rundi omusaayi gutambura guta omubiri gw'omuntu, olyoke otandike kukwata egirita rundi empindu rundi akahyo kutandika kusara omuntu. So amateeka gasobora kukwata akora ekitalimu. Ekyakandi ekingondeze kubazaaho, maze kubaza ha biino nakugambira tibiroho. Those are dental cysts, rundi atandika kujyaho ebizimba nk'omukanwa, hati hanyuma bwobidubura arugiremu amaizi ago, amaino gamera. Hati bo bali kwolekera kimu nti akozere ki, aina kyaihireyo, akwata kyali acokoora, abandi amwihayo n'eriino eryakumezere. Osanga abandi abaihire ebino tibamera besongezo. Osanga wina ainaho omwanya aho. Leka abantu kuteekaho rusaya batandike batajya kwisanamu nk'ente ezitaina kuteekamu diastema eyo gap etalimu, kandi tesemeriire kubaho aho twagamba ensanani eba etanyume kurungi. Twinaho ekindi ati ali omu community abakweta nkuragana bakyeta ekirimyo oba ekimiryo, something like that. Abandi batandike kusara uvura z'abantu rundi akamira itooke, niko nakuzire nitukeeta akamira itooke ako. Bakwata omwana aroho yanterera ekyali, omwana aine ebiro 3, nti omwana wange bwakuba nacura nkureeba akantu kasongoleire omu kanwa, akanterera esimu. Namugamba, mutaahi wange otakora nsobi yoona, nti ati akucuracura muno, abaana bwazarwa ebyenda mbimanyirire, amata gaawe atandika kurumwa omunda, abandi bweta obwoka. Hati wana arumwa omunda obwo ebyenda nibyeyanjuruza kurungi, oterimu kyetataahamu, akamanyire kunywa bunywa amaizi g'omunda, hati takyaganywa kuteekamu emere, byona bihyaka, atandika kurara hasamu omunda, hati asa akucura. Then hati wakuba nacura otandika kutekereza nti hati akazimbire kali aho, kati omanyire mukanwa omwana takesamaga kurora, obundi izaara lyakubanza tomanye nti omwana aba nakamira itooke. Agira akanyama akasongore ako katangira oburwaire, otarwariza mumiro, katangira ebyokulya, niko katutanga ebyokulya obundi bitagwa nka mu trachea. Bahira buli kicweka ky'omubiri kya Mukama Ruhanga yahangire kiine omugaso. Haroho orokaine ekitanga ebyokulya bitagenda nka omu larynx rundi omu trachea. Hati obu nikiba kikuyambire nti otarokana ebihu byawe kufa. Because mahano muno ojja kwesanga nti ebintu binu nibibaho, kandi abandi tubasoborra babitwara nk'ebitaroho, kandi gali mahano kandi bizibu kwo nibibaho. Hati nyowe emirundi esinga nyekengeramu hano mwa mugurusi wange aha, munywani wange atagwirweho, Reverend afwereirwe omwana. Kujya kure kyaita omwana kinyobwa. It is an accident, home accidents bulijjo zimbazaaho. Abaana bato kumutokera ebinyobwa, waba bazaana nibatondoora kimalyankisire butuka murundi gumu, kandi ekinyobwa tikyaita abaana ihano. Bajaga kubairukya emirundi esinga kubaikyamu orago kukiihayo, embeera ekozere ki? Kiigale bwigale ebihu omwana nalemwa kwikya kurungi namalira afiire, ago mahano gatugwire omu kicweka. Baitu ebi bikira kuba ati guli okubanza ngu ndozire nyowe hati ogu abaire omwana wa kana nimpulira, rundi ndi mwomwezi nindora. Nka ndi murago nkarora basatu bamizire ebinyobwa, ondi akatasibwa erwari nahika ati airwaro nibatukiihayo, akasangwa ndi ha training batwoleka ngeri babiihayo ebyoma ebi bakozesa nibakiihamu omu kyuha natereera. Baitu hati emirundi esinga barajja kwirukya kwikya mu irwaro bitwara obwire. So obunyama bunu tinkwenda abantu batandike kusarayo, manya emimiro ekimiro, manya ekirimyo abandi nikwo bakyeta, kiri side za maisuuka akazihiira, hariho omuntu akusara abaana osanga akozire ki barwarire n'okurwarira esagama ebahoiremu. Hariho n'omusaija mukuru yanfeireho hairwaro aho arugire okwo, era bamusazire ki manya ekimiro, manya ekimiro kugira oti atwatwa amasira yarwarira, twaijanjaba omusaija alema kutereera yamalira afiire. Tokwikirizibwa kukwata ha bwomeezi bw'omuntu kutandika musara na muhoro ankora nibagamba naho akaba aroho. Buli tukyaro na Dr. Dan twasindikayo omuntu muhoro aho enyuma ya omusabi ya nanka aho bamuhoro. Akaba ari omusaija nawe nibagamba yasaraga emimiro eyo. Hati kyakazihiire naho mpulire nibangambira aliyo ndi. Baitu omu mateeka bajja kukwata bakusibe kandi kikuleetereze ekizibu ogambe nti habwaki ninkora eki ntasemeriire kuba ninkora, nireetereza abantu kufa. Abandi bakumara kwija bamaze kumwiha ebiino, takwenda kukwoleka nti kinu kibaireho, ojja kurora abandi bakwiha bakweta oburo. It doesn't exist, bakwihamu lymph nodes. Amasaju agali omugongo, ha scapula aho, akwata ha ibeere harikura. Ibere omwana kyali ajja kukura abe mukazi w'abandi, oba omusaija abe n'ekifuba kye kigazihire kurungi, ate otandika kumwihamu amasaju gland erikuba neija kukuza ki ekifuba kye rundi eibere ry'omuntu. So nahabwekyo nomalira ebintu ebi timusemeriire kuba nimubikora. Omuntu osanga emirundi esinga barwaire abandi pneumonia, bakuba bainemu pneumonia, oli amalire amusazire, asiisire omwana ogwo kandi ekitasemeriire kuba nikikorwa. So nahabwekyo tuleke kuzaanira ha mibiri y'abantu, tutasemeriire kuba nitukikora. So nobaza ha biino, nakugamba oburo, abandi ekimiro, tutandike ekirugaho. Tinja kuruga ha kintu ekindi, haroho ebintu tugambe twagenze kuzaanira, abantu tibakuzaanira mu kanwa honka, tukusirimuka tutandika kuzaanira na bicweka by'ekyama, circumcision. Hariho ezi tweta local circumcisions. Of course hariho ezi tukwese church, ez'ekereziya, not church rundi religious, nka abasiraamu bacwamu basara, baitu nabo mu mateeka gonyini bakugenzireho kurungi ebintu by'okukozesa, girita, oburyo bwawe okebeirwe oha, area y'okukoleramu ndamu kurungi etereire, ebi byona bikwetagisa. Haroho cultural, haroho nk'abagisu bagamba basara embaro n'abakonjo, baina kukora nti bakusazire obe noyenda oba otakwenda. Baitu boona baina kubanza bakarora omuntu bakozesa aina kuba arambwire oku ayetegereize nabwo at least ainamu nka standards ezakuba nakoleraho. Aho kanfuniremu emirundi mingi oija kwesanga abaana abandi basazire, esagama ekuhurutuka ekuseseka, nibwo naijuka agamba kaje mwirwaro nti we bamusibe. Bakumara kusiba kyakusibisa oba scientifically kikakeberwa oha, oija kwesanga haroho ekintu basibireho nk'ekipapapapura, ekindi kirikusisana ekigoye ngu nikyo kiralekesaaho kujwa esagama, oba rubugo tokurukenga buntu buli aho buconcoine, abandi bataho orwenge. Ebi ekirarugamu omwana kurwara tikiija kuba kizibu. Itwe medically tuba niturora circumcising omuntu, tukira ku advisinga n'okuteekamu akakinzo ka tetanus. Bw'oteekamu akakinzo ka tetanus otangira omuntu ogu atarwarire. Omwana bw'oramusara rundi omuntu mukuru, abandi asanga obukyafu obu nosanga ekicweka hatukwikara haroho obusa bw'embuzi, ecucu eyo erimu akahuka ka tetanus. Nasobola kumalirra arwariire aihire oburwaire aho nti iwe obaire nokora ki? Circumcision. Circumcision tugikora emirundi mingi eri y'okutangira oburwaire ei twakwese medical nti omuntu atalirwara ki? Oburwaire nk'obwa siriimu, that is safe medical circumcision, habwokuba nti omubiri guli gwinaho percentage 6 ha 10 nti asazirwe kurungi, amazire obwire kurungi kandi nasobora kumara 6 ha 10 nibasobora obutarwara ki? Akahuka k'omunywero. Baitu kitakumanyisa nti ogende oyegadange otakozesa kondomu rundi akapiira nti habwokuba nti iwe osazire. Habwokuba nitugambire 4 ha 10 nibasobola still kumalirra bakwasirwe eki? Akahuka ako. So percentage eyo nikyo tukozesa tugamba safe medical circumcision. Hariho twesa medical circumcision. Omwana yazaarwa kujya kwesanga nti akasusu kali tikakusobora kusirimuka hansi kunaaba kurungi, kali very tight. Rundi atandika kwetakura buli kaire, atandika kwijamu candida, habwogamba ekisusu kiri kikoze kitakusobola kuyonja kurungi. So nahabwekyo medical circumcision nayo eri very important. So nahabwekyo twina kuba nitumanya abandi bwakusara okwesanga nti urethra ye ekakura kubi. Rundi kwatwesire akaseke akakuturukya ki? Omusuro rundi enkali. Kakakura kubi. Hati bwakuba nasensa, hati iwe etandika kusensera hansi. Ekisusu ekyo tukikozesa kutereeza akasusu ako rundi akaseke kabe katunuliire direct ha mutwe. Obu tuba nitugamba tukore repair. Ako kako katatunuliire ha mutwe, obuhango bw'omuntu kasemeriire kuba akaseke ako kuba kali hagati na hagati. Obu tuba nitukebera abantu tugenze tutandika kugamba, wagamba we omukazi tinkumutweka, obu ntakutwara nda, tutandika kukebera nitutandika kurora ekyoma kyawe kyo kiri kita. Kiine akaseke katunuliire hansi oba akaseke kali hagati na hagati, nazo ngiga nkuru muno. Hati nahabwekyo osanga obu nikyetagisa kukatereeza kurungi nukwo kasobole kusindika obusigo kurungi rundi nako n'omusuro. Ira buli twabaga tukyali baana bato wasanga abandi nibagezaho kurwanisa kurora nti aha harasindika haraira muno. So ekyo nakyo eri nk'engiga nkuru. So nahabwekyo tuleke zaanira ha bicweka ebyo kubi. Abandi hariho ekitweta genital mutilation, rundi eyo yakiraga kuba mu basebeyi, nosanga abandi nibakwata abakazi boona nibabaharabura hansi okwo boona nibajya kukora ki? Omubiri nigugumangana nkaki? Nibamukarakata weena nibamwihayo ebicweka ebimu. So nahabwekyo genital mutilation ebyo byona nabyo biba biriho, baitu nabyo kisemeriire kuba nikikorwa. Hariho abandi bokwesanga babizaaniiremu, eyo ngambe community surgery or medical surgery ebi otasemeriire kuba nokora batabikora. Twahika ha kindi kingwendeze kubazaaho habwokuba ngambe nija kubaza ha bikira kukorwa omu community ebitasemeriire kuba nibikorwa. Hariho mischiefs rundi ebisemeriire kubaho ebibaita nka whitlow. Itwe nurwo orulimi rwaitu rw'ekisaho. Abandi bakyeta entunuka. Abandi batandika kukizaaniramu eki ntayenda kubaza nti ekibwijwa. Baitu ekibwijwa tibukabaga burwaire. Abo baba bwijwa naitwe abantu ababwijwa ataligamba ki? Titwenda kibaza atandika kugamba genda omu akasanga ky'omubwijwa akucweho ekicwanta. Those are mischiefs. Ngu otandike kucwayo ebicwanta. Akanwa k'omuntu nkagamba kunenwa, osobola kunenwa akanwa k'omuntu kakaba n'obutwa kusinga n'enjoka. Osobola kusanga oli tasingana maino galimu tetanus, galimu Vincent's angina, yoona neija nasensahale, obuhuka buli nibukuleetera ki? Gram negative zoona organism zoona nizitaaha omu kihooya omu hanenere, nosobola kumalirra orwarire n'okufa n'ofa kuruga just omuntu akunenere. Iwe osobola kwikaliza embwa, enjoka niyo enene omuntu akaba kubi, baitu n'omuntu akunenere osobola kukora ki? Hati osanga ebintu ebimu nkabibazaaho naira muno, ekigambo kikwatagaine n'entunuka enu. Akaara okarora rundi ekigere okirora, kitandike kuruma kyekuzimba. Kyonka iwe olemere kukora ki? Kugenda omu irwarro okafuna omubazi. Otandika kugamba leka kahye. Osorooza nyamambubi, tweta cobwebs, osibaho. Ekyo tikimara, otunuuliza omu tooyi, tooyi ekwihamu obuhuka obucaafu, ekyo tikikumara. Agenda akwata itaka ly'ekiswa asiigaho, agamba obu nakyo tikikumara. Abandi akwata peturooli asiigaho, agamba nakyo obundi tikikumara. Abandi bagenda ha mucuuya aguconcona orundi orweyeeyo asiigaho, agamba tikikumara. Abandi bagenda na ha siteepu ezindi, nti kwata amaizi g'omubukazi osiigeho, nago gaija kukora ki? Gakutamba entunuka. Byona ebyo byona biri aho kwetorooza kukora ki? Okakwata hoona obu araaba atali hayonjo, nosobola kumalirra okozire ki? Oleesere oihire oburwaire ha kicweka ekindi bukamalirra bwongereize oburwaire obundi omu mubiri gwawe. Baitu omu kifo ky'okuhika omu irwarro, omu irwarro omusaho akakuheereza omubazi oguhikire, obuhuka akarwaire kakyaizire nukwo kakahwerera. Abandi enono osanga ezigurukiremu zakyalimu ha ngaro habwa entunuka. Obu abandi beegemere ebyara bisainiire ebyaki? Eby'ekituuro kijja kukwata ki? Enkoko. Habw'ensonga ya just entunuka akakigayaaraho n'engaro takyasobora kukwata nfuka akalima kurungi. Habwokuba nakwata kujja kulya akaro takusobola kuzinga ntonge kurungi habw'ebyara biri bikozire ki? Bisisikaire. Obwaki omuntu n'omusiisa omubiri gwe akyali muto, abandi bamaliire n'ekyara okicwireho habw'egamba entunuka ogirwisize nti k'ebanze ehye. Okuhya kw'entunuka kiba nikimanyisa ngu kurora amasira gaizire, kiba nikimanyisa nti orutaro olekere abayeekera bateere abaiserukale baawe babamaleho, hati bajunde nibwo orora amasira ago iwe ogambe nti okozire ki? Nti obu ehiire katugisale. Muleete kara afune omubazi, batali kulimba nti bw'oragibuliza hanu eija kuturukira ahandi. No! Kubuza abandi kibacwamu kubi agurayo ampiclox obujuma busatu. The dose eine kuba negenda ebiro nka 5. Ebiro bihweyo 5 oba cloxacillin oba kyembazi ekwita bacteria staphylococcus organism ezo zisobole kufa zoona nibwo omanye nti okozire ki. Bw'oragamba nti eraturukira ahandi kimanyisa omizire under dose, mira dose ehikire nikwo osobole kurora nti omwana yakora ki rundi entunuka eye yakira kurungi. Ekindi eki nkugondeze kubazaaho eyo ngirekere ha rubaju nayo abandi bakirakora nikyo kimu, ei beeta cellulitis n'orurimi rw'ekisaho. Itwe abandi omu kyaro oku orora nibagamba eitaro rundi itaro. Ha, ndahurira esimu abantu baija kungambira bingi. Ow'eitaro tibamuteera nkinzo. Haroho n'omuntu mukuru jori yaizire yangamba otamuteekaho ki? Otanteera nkinzo eitaro rinu riturukire rihiire. Okuguru kunu obworakora ki? Obworateekamu eitaro okuguru kwange bagambe kwija kugurukaho kweteera enseeri. Nti eitaro okuguru kucwekaho kugwa nseeri. Eitaro is just a bacteria kandi kirakanya cellulitis enu omu barwaire kiba nikyoleka nti system yayo ekurwanisa oburwaire nafu ecekere. That means bw'oraba oli murwaire wa sukaali, okarwaraho kansa, oburwaire nk'obwo obucekya omubiri, okarwaraho siriimu, omubiri gwawe nigusobora kuba gunafuhire, ebicweka ebikusemba hansi, oina pressure esagama ebicweka ebimu tekyahikayo kurungi, otandike kufuna nerves ezimu tizikurwata kurungi kireeta obuzibu. So nahabweki ebyo nabyo oina kuba nokikenga nti eitaro eri nayo eri related omu burwaire bunu, eri bacterial erikureetera nanka omubiri kusiisikara. Nabo osanga nibagamba siigaho amaizi ga pulaani, batandika ga siiga eitaka ry'ekiswa, okusanga gabandi aize mu irwaro ayesiigireho emumbwa, emumbwa nebateemu tabimanyire. Okuhikya cells ezibaire nizifa ozibuza obwikizo zimalira nizifeera kimu obundi okuguru nikumalira kukozire ki? Kuhoireho. Amasira nigajwamu obundi kimalira kukijuliiza obundi kutemeraho kimu okuguru. So nahabwekyo ebintu ebikwatagaine entunuka, eitaro, ebi byona bijanjabwa, they require almost the same treatment obwire bukyali kara noteekamu their usual organisms zo zirimu streptococcus or staphylococcus. Obundi hati nka entunuka haroho obwaijamu na virus nayo tuteekamu omubazi. Hati bulijjo nkakira bagamba sakulema kwongera kubaza kigambo kikwatagaine n'ebizimba. Ebizimba rundi ezitweta abscesses. Ja kwesanga nti akazimba kaizire. Jori nka hakuziika waitu Kasungwa muvubuka kyali myaka 65 akafaaho omangu kitone mahano muno. Ati bwamara kufa kuja muziika kugamba akora kindi nagambiraga abantu abandi bakutina na ambulance gitemba nti ambulance bwotemba ambulance ojja kufa. I was forced to tell the people nkasindika ambulance kasimbye omukazi amazire kuzaara kwa ni ambulance focal person kino nkulema tinsakulema ntakigambire bantu cause niyo program y'obwomezi. Ambulance yasimbura na mafuta yagenda twatwine otufuta tutaito twamugamba atopinga up akulete kibaro omusayi guro byona tukoze arrangement. Baitu omukazi akanga kutemba ambulance walesa ambulance nja koraki nja kufera mu ambulance. Such a perception. Eira abantu inyo nibo twagambaga ambulance nti omuntu bamuteekamu ali kubi muno. Hati nabwo okuba ofuna accident okateera esimu ogamba omuntu ono ali kubi, ambulance omulimu gwaye kwanguhya omurwaire nukwo afune obujanjabi kandi agendera omusawo namonitaringa. Teba ambulance etarimu driver y'emotoka eroho liba irwaro liramba aina kubamu embazi oxygen eroho nibagenda nibamonitaringa jori hano oxygen ekatuwa kibale hairwaro namusanzi gagenze ngasanga omwana bamuteire mu ambulance bakamwanguza bwangu aho kana halimuki ako oxygen akatutambulizaho omurwaire. Tuligamba ngu bulijjo tukikora baitu nakyo kikaba kyokugamba katutasiga omwana musanzi gasanga gakoraki nigagaruka. Baitu entekereza yokugamba nti mindset ambulance obahimbiramu wena akyora afuire nangwa kandi abantu ntibahimbiramu emirambo nangwa. And in fact ati na ministry ekakichwamu nikyo kuraga abandi bagamba nti bampa ambulance etabara emirambo titugikuha ambulance y'abantu abomeire nibatabara nibahayo. Baitu omukyara yayangire kasimbi kutemba ambulance timanyire oba akatereera abakuba omu driver nkamugamba rugayo twina kyokukora asayininge nti ayangire mukama arayamuyambire yakoraki akamara kuzara yajwa muno iro bamumanaginga yatereeramu ati twayenda mutaho omusayi nikwo akire bwangu speed omukazi akahakana twamulekayo. Baitu ati entekereza nk'eyo nti ambulance omuntu ajja kufa twina inagenda neturugamu. So nabwo ekyo ebintu ebimu nk'ebyo oli ainamu omusayi gumuhoiremu nakwikya omwirwaro nti yange omwirwaro nawe obundi osobola kwetaaga ambulance baitu nosanga nti oli akerereirwe tayanguhe kujya mwirwaro. Obwaki omuntu mukuru nahika narwara esagama nemuhwamu ekyo nakyo kiba nikimanyisa abaireho obuteefwaho rundi oburagaijavu. Ekimaini ngamba aha bizimba byona ekyo nkibalizoga kiri cobwebs rundi kutiigaho nyamambubi. Abandi batandika kusiigaho nyamambubi nti nyamambubi niyo ejja kukoraki kwita amasira rundi niyo ejja kuhiisa ekizimba nangwa ebyona tibiri bituufu kandi tibijja kukora kwisa nagamba ngu seeri zezo zongere kufa eziri haihi ziburwe oxygen supply baitu oxygen y'omuntu aba nafuna etambulira omunda omubiri. Hati aha oire obutafali obumwe obwo kubuza aho ekoze ekibisana bukuhiririra atanyuma omaliro noletereza ekizibu seeri zawe kusiisikara. So twihemu entekereza y'obuntu obukyamu butyo nikwo tusobole kukoraki kubaho kurungi. Hati omuri byona nigamba nti abantu twijuke nti there is amateeka gasobora kukwata kandi barawuya bakanyire rundi na ekooti twahuraga mbagamba nti ziri haraira muno hariho baroya babaga hara ori kuja kugamba yafuna roya aramuhoreza omusango bagamba gogo mugaiga muno. Baitu hati baroya baingi nagaruguza nabo genda saa zino omukama wange your worship Osama hayaikalire abantu bali hali bakoraki emirimo yona bakora. Ibakanso bona barumu muno kusanga buli wajo nsa kwikara tukatera akabozi nabo okabaza nabo bantu barumu the land bantu barumu basajja barumu. So nabwekyo ina kwantu koraki ntubakozesa obarakukwata nti bakwatira omu nsobi bajja kukaguza oina license ekyo kukora kinu oine amateeka gakwikiriza kikora nti ngu nangwa. Hati mbakira kigambira abantu abandi bagamba omusajja ogwo yayepanga nyowe buno mba ninjanjaba ekitongole ky'obwomezi nikyo kiina kuhoza aho kikanyikiriza koraki kwijanjaba ekyo ihanga lyona. So iwe obwokuba nokora ebyawe singa oba otaina arakudefendinga noha. So buli ekikakubaho kyona nyowe ndi nk'omu asemere kuba nakorera ekitongole ky'obwomezi habwokuba buli mwezi buli mwaka nkusasura license ekuba nekora. Iwe watandika kusara ekizimba okwikirizibwa kisara, watandika kusara omuntu okwikirizibwa kisara singa baragamba oina lawyer wena akavaringa omu kyokozire singa omwana naitwe twenka tuba ntukora. Ati hariho ijwere bali mbasara omwana kyalora akamuleta kurungi kujagira kuteekamu akakinzo baja musiramura mwana akora tuligamba ngu abantu batiine kukwasira baitu kikabaho. So kwigamba kuteekamu akakinzo ogire oti omwana atagarukemu agenze bugenda narubata nti rero kabanyeho akasusu, embeera esobora kubaho neija nejaminga. Nikyo nti tuba nitujya kukora buli procedure yoona, tuteekaho cannula, oteekaho oxygen, bwaraaba ekyayenda kukyama, buli kimu okitereeza. Nikyo twenda tubikore ebintu byona bitereire. So oyina kuba oyina license ekwikiriza kukora kandi ori mu environment singa araaba ekyayenda kukyama, orakihindura ota omu bwangu. Kandi hati oyine obu oragamba singa ndalemererwa nkusindika nka there is the referral network abantu ebeeba. Obu ndaaba ninkolera Imara, singa ndemererwa kwijanjaba omurwaire onu, bwaraaba atakizire nkumusindika nka have the referral network na telephone contacts. Obu ndaaba ndijugirwa, nyinayo eirwaro ryange, obu ndaaba ndemererwe kwijanjaba omurwaire onu Nyamaarwa yahika haata, bwaraaba yaruga Nyamaarwa Kibaale yahika haata, rundi you can refer even direct from your private to another private, emesiko yahika haata. Because you can't believe hariho privates eziri aha level ezine doctor ezine aki nka emesiko, buli kimu aratandikira nka. Ekyo oyina kuba nomanya systems ezo oyina kuba nozimanya kandi na ambulance network noba nomanya ebintu birarubata bita. Tata John. Wangi. Ogira abantu tibasobola kuba baine bakwenda akagozi. Kurungi muno. Ati tusobola kwikara tujegeija tutyo obu bo baine ekyakwenda akagozi nagamba kinu wali biiha, kinu nyowe hanu nteekaho nti, hanu ateekaho mucuuya, ondi asaana okumpakaniza agamba byogamba nti bakwata mu pulaani baine entunuka ngu tibiri bituufu. Ego bambi. So nabwo ekyo biroho. Ekimulizo omurungi, oraine eky'okuba noyenda kuba nokaguza muteekaniza enu, rundi ekikwetegereza ekyo eki otayetegereize, rundi eki ekiyalekereyo, oba okwetaaga kukaguza ekikaguzo, raba 778 00 28 27, endi eri 0751 10 67 77, oleete ekikaguzo kyawe, dakitari aija kuba nakugarukamu kurungi muno, ongere orabe omukagwize. Wangi? Hello. KDR FM. Mwene Tekani. Ego nabare kuliriza. Nsiimire omukuru ogwo. Niiwe oha mukuru ori nkaha? Amabara ni Irasa niinye Tugonzangane omuseeza Sona Kidogomya. Tugonzangane ori Kidogomya. Amananu ebigambo bye birungi muno. Nsiimire busiima enteekaniza y'amananu. Kale wangi. Halo KDR. Wangi sebo. Paatu Rwebisarare. Ego Paatu ori Rwebisarare. Taata Joda webale kubungisa Dokita ogwo. Ego bambi. Kandi enaku zinu aketeekaho omuri Ambaata. In fact Dokita ogwo onye asoboreire kurungi. Ati nanyowe ndi nka trainingwaho obusaho baitu kandi gari mazima Dokita byakasoboreire from A up to Z byona bihikire. Abantu muno muno abasaho ab'omu byaro okusanga omusaho nayezinga aha murwaire namwezingaho tamusobore haroho services eziba omu marwariro ag'amaani nka aga health center aga health center for Imesco, Kibaale nka ebitari omu bukiriniki bwaitu omu byaro kunu. Hati itwe obu twaturainingwaga baatugambaga refer is part of treatment, omuntu bw'oraba otamusobore musindike baitu okusanga ori amwehingireho nahika to an extent of kufa mahano muno. Dokita mbaire ninsaba kumpa buramu. Omwana kasinga aise amaino ninkimanya twena mu adolescence stage, stage z'obuto ezo tutaiguruke, omwana kasinga aihise amaino gakagaruka gakamera, gakagaruka gakaihuka kikureetwa ki? Nsiimire muno puroguraamu Dokita Mukama akuhe omugisa webale kwetumaga noija notusomesa. Okay, wangi. Halo. KDR FM. Mwebale kutuwereza. Ego nabale kuliriza. Onu Mukasanyu Bucuuya. Mukasanyu oli Bucuuya. Yego. Nyowe nsiimire muno Dokita ogwo ayebalege kwija natwegesa ebigambo ebyo baitu arubaliza ekya ebiino. Banange omwana bikuba batabiihireyo kanaaba kubi muno we. Mazima n'omwana nasobora n'okufa. Kale nja kwongeraho. Wangi. Taata John. Wangi sebo. Wangi sebo. Webale kuhereza. Ego nabale kuliriza. CK we Ngangi tova ku main. Ego CK Ngangi. Ngonza kusiima atwokya ogu Dokita Kasangati. Yebale butoosa kubaasa naija naatushomesa. Wadde obundi n'obundi tuba nituziika ataina bwire bukumara. Baitu byaba abalize omuntu aba akomeremu. Hati ekikaguzo kyange kiri, abasaija abamu batiina kubaihaho akasusu. Hati akasusu. Kukakasara kuruga ha myaka eingaha kuhika ha myaka eingaha? Kandi ekindi, ngonza musiima musiimire ira, hati bw'oligenda mwa Dokita Kasangaki, emesi kwata ogwa kikaada hungukaho ha Mary's opposite na offices za emesi. Eki arikugamba na Kampala nikyo barikugamba Murago. Kandi tulekega kutiina zinu 5000 ogende omu ofiisi ya dokita kumurora habwokuba nyowe consultant Kampala Murago kumurora bakanyiha 17000. Hati dora ngeri nkutemba motoka ningenda Murago, ningenda Nsambya, baitu eki bagenda kungamba Nsambya na Kasangati, Dokita Kasangati ati oti nikyo aija kukugamba. Oli nagenda nagamba 5000 tinziine ez'okurora dokita, ati iwe okwimukira empeke kandi ensi ogirekere hati. Turora otuhuliiriize. Kale, kale. Okay. Okay, wangi. Onu Wakisa Monica Kisaali. Wakisa Monica oli Kisaalizi. Nkugonza kubuuza dokita ogwo. Omwana kaaba arwaire amacu, nobona arwaire amacu naazihira. Baitu bwogenda ha irwaro bagamba ngu omwana muto tibamukebera amacu. Kugonza ngarukemu angambire. Webale muno Taata George. Kale bambi, kajja kugarukemu. Akusembayo, wangi. Alo Kedia. Ono Amoni Kituti mu Japan. Ego Amoni. Ego. Mbe nsaba kubuuzamu dokita ogwo.